Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Błogosławiona Maryjo, przyjmij w swe łono dziewicze słowo przez Ojca zrodzone, słowo naszego zbawienia. Cień Wszechmocnego Cię okrył, Duch życiodajny napełnił, abyś niosła Chrystusa, Ojcu równego we wszystkim. Bramo Bożego przybytku, łaską wybrania zamknięta, tylko samemu Królowi, święte podwoje otwarłaś. Ten, co się zrodził przed zorzą, głosem proroków wieszczony, kiedy go anioł zwiastował, przyszedł przez Ciebie na ziemię. Cieszą się chóry niebiańskie, radość ogarnia narody. Oto Najwyższy przychodzi, aby ratować ginących. Chryste nasz Królu łagodny, Synu przeczystej Dziewicy, Tobie i Ojcu wraz z Duchem, chwała niech będzie na wieki. Amen. Oto przyjdzie Pan, Władca Królów Ziemi, szczęśliwi, którzy są gotowi wyjść Mu na spotkanie. Chwalcie Pana, bo jest dobry, bo Jego łaska na wieki. Chwalcie Boga nad bogami, bo Jego łaska na wieki. Chwalcie Pana nad panami, bo Jego łaska na wieki. On sam cudów wielkich dokonał, bo Jego łaska na wieki. On w swej mądrości uczynił niebiosa, bo Jego łaska na wieki. On rozpostarł ziemię nad wodami, bo Jego łaska na wieki. On uczynił światła ogromne, bo Jego łaska na wieki. Słońce, by dniem władało, bo Jego łaska na wieki. Księżyc i gwiazdy, by władały nocą, bo Jego łaska na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Oto przyjdzie Pan, Władca Królów Ziemi, szczęśliwi, którzy są gotowi wyjść Mu na spotkanie. Śpiewajcie Panu pieśni nową, Jego chwała aż po krańce ziemi. On Egipcjanom pobił pierworodnych, bo Jego łaska na wieki, i wywiódł spośród nich Izraela, bo Jego łaska na wieki. Ręką potężną, wyciągniętym ramieniem, bo Jego łaska na wieki. Rozdzielił Morze Czerwone, bo Jego łaska na wieki. I środkiem morza przeprowadził Izraela, bo Jego łaska na wieki. Faraona z wojskiem strącił w Morze Czerwone, bo Jego łaska na wieki. I prowadził swój lud przez pustynię, bo Jego łaska na wieki. On pobił wielkich królów, bo Jego łaska na wieki. On uśmiercił królów potężnych, bo Jego łaska na wieki. Sihona, króla Amorytów, bo Jego łaska na wieki. I Oga, króla Baszanu, bo Jego łaska na wieki. A ziemię ich dał na własność, bo Jego łaska na wieki. Na własność swemu słudze Izraelowi, bo Jego łaska na wieki. Pamiętał o nas w naszym poniżeniu, bo Jego łaska na wieki. I uwolnił nas od wrogów, bo Jego łaska na wieki. On pokarm daje każdemu ciału, bo Jego łaska na wieki. Chwalcie Boga niebiosa, bo Jego łaska na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu,
jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Śpiewajcie Panu pieśni nową, Jego chwała aż po krańce ziemi. Gdy przyjdzie Syn Człowieczy, czy znajdzie wiarę na ziemi? Niech będzie błogosławiony Bóg i Ojciec naszego Pana Jezusa Chrystusa. On w swoim wielkim miłosierdziu przez powstanie z martwych Jezusa Chrystusa na nowo nas zrodził do żywej nadziei, do dziedzictwa niezniszczalnego i niepokalanego i niewiędnącego, które jest zachowane dla was w niebie. Wy bowiem jesteście przez wiarę strzeżeni mocą Bożą dla zbawienia, gotowego objawić się w czasie ostatecznym. Dlatego radujcie się, choć teraz musicie doznać trochę smutku z powodu różnorakich doświadczeń. Przez to wartość waszej wiary okaże się o wiele cenniejsza od zniszczalnego złota, które przecież próbuje się w ogniu. Na sławę, cześć i chwałę przy objawieniu Jezusa Chrystusa. Wy Go miłujecie, choć nie widzieliście. Wy w Niego teraz wierzycie, chociaż nie widzicie. A ucieszycie się radością niewymowną i pełną chwały, gdy osiągniecie zbawienie dusz, cel waszej wiary. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Gdy przyjdzie Syn Człowieczy, czy znajdzie wiarę na ziemi? Jako Zbawcy wyczekujemy Pana naszego Jezusa Chrystusa, który przekształci nasze ciało poniżone na podobieństwo do swego chwalebnego ciała, tą potęgą, jaką może On także wszystko, co jest, sobie podporządkować. Przyjdź, aby nas wyzwolić, Panie Boże zastępów. Przyjdź, aby nas wyzwolić, Panie Boże zastępów. Okaż nam swoje oblicze, a będziemy zbawieni, Panie Boże zastępów. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Przyjdź, aby nas wyzwolić, Panie Boże zastępów. O korzeniu Jessego, który się wznosisz jako znak dla narodów, przed Tobą zamilkną królowie, a ludy modlić się będą do Ciebie. Przyjdź nas wyzwolić, już dłużej nie zwlekaj. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O korzeniu Jessego, który się wznosisz jako znak dla narodów, przed Tobą zamilkną królowie, a ludy modlić się będą do Ciebie. Przyjdź nas wyzwolić, już dłużej nie zwlekaj. Błagajmy Chrystusa Pana, który przyjdzie sądzić żywych i umarłych, i wołajmy do Niego z ufnością. Przybądź, Panie Jezu.
Panie, spraw, aby świat uznał Twoją sprawiedliwość, którą głoszą niebiosa. Niech Twoja chwała zamieszka na naszej ziemi. Przybądź, Panie Jezu. Ty dla nas przyjąłeś ludzkie słabości. Otocz wszystkich ludzi mocą Twego bóstwa. Przybądź, Panie Jezu. Przyjdź i oświeć blaskiem swojej nauki tych, którzy trwają pogrążeni w ciemnościach niewiedzy. Przybądź, Panie Jezu. Ty uniżyłeś samego siebie, aby zgładzić naszą nieprawość. Obdarz nas nagrodą Twojej wiecznej chwały. Przybądź, Panie Jezu. Ty przyjdziesz w chwale, aby świat osądzić. Prowadź naszych zmarłych do Królestwa Niebieskiego. Przybądź, Panie Jezu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, przez narodzenie Twojego Syna z Najświętszej Dziewicy Maryi zajaśniała przed całym światem Twoja potęga. Spraw, abyśmy zachowali nienaruszoną wiarę w tajemnicę wcielenia i sławili ją z pełnym miłości oddaniem przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.